Qaqortumi ernisarfik aggustimi matugallartoq ammaqqittussanngorpoq. Killilimmilli. Januaarimi aallartisimalerneraniit marsip naanngitsiarneranut ammaqqissaaq. Naak ammaqqittussanngoraluartoq Kujataani kingusinnerusukkut ernisussat suli nalornigamik Nanortalimmiup kingusinnerusukkut ernisussap ataavartumik ammarnissaa neriuutigigaluarpaa. Aallaqqusaasarata pinngitsoornata. Pitsannerpaasagaluarpoq Qaqortumi. Inuugujoq, ullumikkut ulloq ippassarnik tannerulaarpoq. Tassa ullumi decembarip ulluisa 22-raat Qanorooq aallartinneqarput, isiginnaarluarisi. Nunarput Folketingimi nunanut allanut tunngasunik politikkikkut aalajangiisartuni siullerpaamik ilaasortaatitaqalissaaq. Tamanna erserpoq nunatsinni Folketingimi ilaasortaatitatta Aaja Chemnitzip Aki-Matilda Høegh-Damillu ataatsimiititaliani ilaasortaaffissaat ullumi saqqummiunneqarmata. Folketingimut ilaasortat Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliami Issittorlu pillugu ataatsimiititaliami ataatsimoorlutik suleqatigiittussanngorput. Tassa isumaqatiginninniarnerit soorunami aamma nuannaarutigeqaagut, akisussaafferujussuarmik massakkut nammassilernera aamma isumaqarpunga tulluusimaarutigisinnaallugulu. Nutaatummi Aki-Matilda Høegh-Dam Aaja Chemnitzilu nunanut allanut tunngatillugu politikkikkut aalajangiisartut akornanni Folketingip ukiua nutaaq oktobarip pingajuanni aallartippat issiaqataalertussaapput. Oqaloqatigineqaqqaartassagatta tassani issiasut Naalakkersuisut, regeringi, ministerit, nunanut allanut ministeri, arlaatigut qisuariartinnani. Taava uagut tusarniaqqaartassavaatigut. Hvis det er, at man ikke får behandling. Aaja Chemnitz siornatigut sinniisutut nunanut allanut tunngatillugu politikkikkut aalajangiisartut issiaqatigisarsimavai. Taamaattumik suliassani tulliuttut suussanersut ilisimakannerlugit aalajangersimasumik ilaasortanngornissaminut piareersimanerarpoq. Og rigtig ofte så bliver der også talt om Pituffik, blandt andet. Pituffik ilaatigut oqaluuserineqakkajuttarpoq, taamaammallu issiaqataanissarput paasissutissaateqarluta toqqaannartumillu aalajangiisartut akornanniinnissarput pingaaruteqarpoq. Aaja Chemnitz allamik pingaarutilimmik eqqartuisalernissaminut aamma naatsorsuuteqalereerpoq. Krigen i Ukraine har gjort, at der er historisk mange møder i Udenrigspolitisk Nævn for tiden. Ukrainemi sorsunnerup ilutigisaanik nunanut allanut tunngatillugu aalajangiisartut oqaluttuarisaanermi aatsaat taamak amerlatigilersunik ataatsimiittarput. Ruslandilu qanoq pissusilersornersoq paasissallugu nunatsinnut pingaaruteqarpoq. Ruslandimi aamma Issittumut ilaavoq. Ukrainemilu sorsunneq qaangiuppat suleqatigisariaqalissagatsigu. Folketingimi nunanut allanut tunngatillugu politikkikkut aalajangiisoqassatillugu nunanut allanut tunngasunut politikkikkut aalajangiisartut avaqqunneqarsinnaasanngitsut, taamaammallu tassani ilaasortaanissaq pingaaruteqartoq Aaja Chemnitz nassuiaavoq. Så jeg er rigtig, rigtig glad for, at det lykkedes med Taamaammat nunanut allanut tunngatillugu politikkikkut aalajangiisartut Siumumiit aamma IA-miit Folketingip ukiuani nutaami issiaqataalernissarput nuannaarutigingaarpara qilanaareqalugulu. Aalajangiisartullu taakku issiaqatigilernerisigut matoqqasumik ataatsimiinnerni nunanut allanut tunngatillugu paasissutissat ammasumik eqqartorneqartarmata Aki-Matilda Høegh-Dam issiaqataalernissaminut qilanaalereerpoq. Arlallit ukua ilisimatitsissutigineqartartut Inatsisartulluunniit paasineq ajorpaat. Uanga aamma sulissutigeqqikkusukkakku arlaatigut paasisaqarsimagaangama ataqatigiissaarsinnaaniarnerulernissaanut Inatsisartortatsinnut. Aki-Matilda Høegh-Damip Folketingimut qinigaassaguni Folketingimilu nunarpillu ataatsimiititaliami siulittaasunngussagunni siulittaasuuffik avikkumanikuuaa. Tamanna aamma pisussanngorpoq Aki-Matilda Høegh-Dam ukiuni siullerni marlunni siulittaasooreerpat Aaja Chemnitz ukiut kingulliit marluk siulittaasuussaaq. Nutaarsiassanut naatsunut maanna saaginnariarta. Immap naqqata misissorneqarnissaanut EU Tusassimut 66 millioni koruuninik tunniussivoq. Tusass tusagassiutinut taama nalunaaruteqarpoq. Immap naqqatigut kaapili ukiut qulit sinnerlugit atuussimalereerpoq. Immallu naqqani kaapili 2019-imi aqqusaarneqarnermini ajoqusernera amerlasuut eqqaamassajunnarsivaat. Isumannaallisaanikkullu pilersorneqarnerup pitsaanerulersinneqarsinnaanissaa pillugu nunatta kitaata sineriaani immap naqqa misissorneqassasoq erseqqissaatigineqarpoq. Annertuumik aningaasartuutaasussaassaaq inuiaqatigiilli digitalimik ingerlatsiviusut eqqarsaatigalugit avaqqunneqarsinnaanani. Taamaattumik EU-mit aningaasaliissutit aqqutigalugit immap naqqata immakkut kaapileqarfiginissaanut misissuiffiginissaa tamatsinnut isumalerujussuuvoq. Tusassimi siulersuisuni siulittaasoq Ulrik Blidorf oqarpoq. Nukissiorfiit akinik qaffaaniarluni ilimasaarivoq. Taamaattumik imermut siumoortumik akiliuteqartarnerit INI A/S-ip naleqqussartussanngorpai. Nukissiorfiit akinik qaffaanerannut tulluarsaallutik tusagassiutinut nalunaarummi INI A/S taama allappoq. Attartortutta siumoortumik imermut atuinerminni eqqortumik akiliinissaat qulakkeerumallugu februaarip aallaqqaataani 2023-mit atuutilersussamik najugaqarfiit immikkoortortaqarfiini tamani imermut siumoortumik akiliutaasartut attartortumut ataatsimut agguaqatigiissillugu 20 koruunimik qaffassavagut. INI A/S taama tusagassiutinut nalunaaruteqarpoq. Taavalu Kujataani arnanut, naartusunut ilaqutaasunullu nuannaajallannartumik nutaarsiassaqarpoq. Tassami Qaqortumi ernisarfimmi januaarip aqqarnganiit marsip 24-ata tungaanuugallartoq ernisoqarsinnaanngorpoq. Tamatuma kingorna pilattaajussaqassappat ernisarfik ammaannarsinnaassasoq neriuutigineqarluni. Nanortalimmi arnat naartusut ilaat uani Qaqortumi ernisarfimmi ajornanngippat ernigusukkaluarpoq. Aallaqqusaasaratta pinngitsoornata. Pitsannerpaasagaluarpoq Qaqortumi. Ernisuttumut ikiuusinnaasumik Qaqortumi pilattaasussaaleqisoqarnera pissutaalluni Kujataani arnat naartusut aggustip qaammataaniit Nuummut erniartortariaqartarput. Piffissamilu aalajangersimasumi tassa januaarip aqqarnganiit marsip 24-ata tungaanut taartaasussamik pilattaasussaarsisoqartoq peqqinnissaq pillugu aqutsisoqarfimmi pisortaq Tina Amundsen oqarpoq. Marina Antonsenili juulimi aatsaat ernisussaavoq. Uanga maani ernerusuttaraluaqaanga Nuummilu Qaqortumilu kisimi ernisarnikuuvunga uigalu ilaanikuunngisaq. Ila qanoq. Iluatsikkusunnaraluaqaaq ilaatinnissaa. Qaqortumi ernisarfiup marsip 24-ata kingorna ammaannarsinnaanera anguniarlugu pilattaasussaarsiortoqartoq taamaalilluni ammaannarsinnaassasoq neriuutigineqartoq peqqinnissaq pillugu aqutsisoqarfimmi pisortaq Tina Amundsen nassuiaavoq. Nanortalimmiillu juulimi erniartortussap erniartornermini ilaquttani ilagerusukkaluarpai. Tassa ilaquttakkut uanga qimakkusunnginnakkit. Tassa aamma najerlugit nuannernerusarami aamma qimallugit assorunnartarami. Meeqqat maqaasisut, uanga maqaasigikka, uiga tamatta maqaasillutik ila erseqqinartaqaaq. Marina Antonsenikkummi uinilu nukangasunik pingasunik aamma suli meeraqarput. Tassa akisunermi. Ila aamma meeqqakkullu aamma ilaatikkusunnaraluarluni. Angalanerlu taamalu akisutigisoq. Tassa. Qaqortumiisaguni akikinnerussaaq, iluatsikkusunnassaaq. Tassami. Kisianni maaniittuuvoq suli pitsannerpaasagaluarpoq. Sisamassaanimmi ernisussaq tamatumuuna uini ilagalugu ernigusukkaluarpoq. Tassa nalinginnaasorigakku aamma erninermut aapparissuaq ilaasarnissaa. Ila. Taavalu ilaanikuunngisaannarluni. Taamaalilluni immaqa FaceTime-ikkut taava kisianni soorunami ataataaniarmat. Nunatsinni sumiiffinni sisamani maannakkorpiaq ernisarfeqarpoq, tassa Nuummi, Ilulissani, Sisimiuni Tasiilamilu. Qaqortumilu ernisarfik januaarip aqqarnganiit maannamuallartoq piffissami killilikkami ernisarfittut ammarneqassaaq. Maanna nunani allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Siullertut 97-inik ukiullip nazistinut allatsitut sorsunnersuup aappaani suleqataasimasup Tysklandimi eqqartuunneqarneranut tunngatillugu takusaqassaagut. Una arnaq 97-inik ukiulik nazistit koncentrationslejrianni sakkutooqatigiit qullersaannut sorsunnersuup aappaani allattaanikuusoq pinerloqqissagaluaruni ukiuni marlunni parnaarussaassasoq tyskit eqqartuussiviata aalajangiuppaa. Irmgard Fürstnerimi allatsitut atorfeqarnermini toqutsinernut 10.000-it sinneqartunut peqataasimasutut pisuutinneqarpoq. Taanna 18-it 19-illu missaanni ukioqarluni, tassa 1943, 1945-llu akornanni koncentrationslejrimi allatsitut sulisimavoq. Pisimasut pillugit aliasuppunga, taamanilu Stutthofimiissimagama peqqissimissutigaara, oqaasissakka taakkutuaapput, Irmgard Fürstner eqqartuunneqarnermini taama oqarpoq. Like all Americans, I am outraged by the violence. Donald Trump unnerluutigineqassasoq USA-mi ataatsimiititaliap nalunaarutigaa. Joe Bidenimi præsidentitut qinigaammat Trumpimut illersuisorpassuit USA-mi Inatsisartut illorsuannut isaallutik siorna januaarip arfernganni sakkortuumik pikititsipput inuit sisamat inuunerannik naleqartumik. Repræsentanternes Husimi ataatsimiititaliat siorna januaarip arfernganni pisoq misissuiffigereerlugu præsidentiusimasoq Donald Trump pikititsinermut peqataasimasutut immikkoortuni sisamani unnerluutigineqassasoq Amerikami inatsisinik atortitsinermut ministereqarfik peqquaat. Mr. Schiff, aye. Mr. Aguilar? Aye. Nunatsinni silaannakkut imaatigullumi angalaniartilluni silanaalagaasarmat kinguaattoorneq takornartaasanngilaq. Tamannali aamma USA-p ilarujussuani juullip nalaani angallaffiuleruttortoq misillerfiginialerunarpaat. Ullumimi sisamanngornermiit arfininngorneq tikillugu nunap ilarujussuani apingaatsiassasoq sumiiffiillu ilaanni allaat kaavittuliortoqassasoq silasiortut ilimasaarutigaat. Taamaatitsiinnarnerillu siulliit marlunngormat pipput. Seattlemimi perluppoq timmisartuussinissallu 192 taamaatiinnarneqarlutik. Silarluleqqinnginneranilu angalasussat angumerseqqartut ilaat iluatsitsipput. Oqiliallaqaanga, juullissarami annaanneqarpoq, anorersuannginnerani angerlamut apuuttussanngorpunga. Juullernissaa qanillivippoq. Sulisartullu amerlanerpaat juullip nalliuttuini sulinngiffeqartarput. Oqaluffinnili sulisut juullimi naalagiartitsinerni sulisarput. Juullip nalliuttuini naalagiarnissanut qanoq piareersartarnersut Nuummi Hans Egedep oqaluffianut paasiniaavugut. Manna Hans Egedep oqaluffia ullumikkut inoqanngilaq. Juullilli nalliuttuini ilagiinnik naalagiartunik ulikkaaqqasarpoq. Tamanna pitinnagu oqaluffimmi sulisuusut soorlu palasi oqaluffilerisullu piareersaateqartarput. Nuummilu palasi Ivalu Reimer oqaluusiornerup saniatigut suut piareersaatigisarnerai aperaarput. Piareersaatigisartakkagut tassaanerusarput rituali malillugu naalagiartitsinissami tussiutissat, evangeliu, epistelit taakkua piareersartarpagut, taavalu soorunalimi aamma sullisigut annoraarsuarput taakkua aamma isumagisarlutigit. Davidip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut. Davidip inoqutai. Ukiup ingerlanerani nunatsinni oqaluffippassuarni sapaatini kuisittoqartillugu, katittoqartillugu, ilisisoqartillugu nalliuttunilu allani naalagiarnerpassuit ingerlanneqartarput. Ilagiilli juullip nalliuttuini naalagiarnerusarput. Tassa juullikkunni naalagiaqarnerpaasarpugut. Taanna tunissut immikkuullarissuuvoq, nuannisaartarpugut tamatta, ulapinneq ajorpugut kisianni nammineq uagut suliffipput nuannarisuugatsigu nuannisaartaqaagut, inupparpassuit ilagiit tamarmik aggikaasut. Naalagiartoqassagaangat palasi, ajoqi pattattullu kisimik piareersarneq ajorput, aamma oqaluffilerisut suliassaaleqineq ajorput. Tassa juullikkunni normussit nivinngaasiortarpakka. Taakkua tassa piareersimatittarpakka ilaanni aqagumut piareerlugu ullaakkut ujaartoqassagaangat soorlu juullerujussuarmut ullaakkut arfineq-pingasunik aallartittussaavoq. Taava uanga arfineq-marlunut sianalaarlunga aallartittussaavunga. Soorlu Kristiaat oqartoq sianaartarluni. Hans Egedep oqaluffianilu sianeqarfik Qanoruumiit alakkarterparput. Sianeqarfimmiillunili siarnit kasuunnerat nipitoorujussuusarpoq. Sinerissami oqaluffilerisuni allanitulli Kristiaat sianaartarpoq. Aamma aqagu decembarip 23-ani unnukkiartornerani nalunaaqutaq arfinermiit akunneq ataaseq sianaalaassamaarpoq. Akunneq ataaseq taava kisianni periarfissaqarpugut soorlu qeqqata missaaniluunniit imaat minutsit tallimat pausilaarsinnaassalluta. Kristiaallu ukiut 20-t matuma siorna pauserani sianaalaartarpoq. Ukiulli kingulliit pausilaartarsimalluni oqaluttuarpoq. Aamma ukiut 20 maaneereerninni imaat ujallukka kitsimik peqquteqartumik pisariaqartilernikuuakka unikkaallalaartarnissaq. Sulisartorpassuit juullimi nalliuttorsiornerminni suliffimminnit freertarput. Palasillu nalliuttorsuarni sulereeraangamik freertarnersut paaserusullugu apeqqutigaarput. Naamik. Freerneq ajorpugut. Pisussaaffigivarput. Juullikkunni naalagiartitsissalluta. Aamma pisussaaffigivarput ulluinnaat aallartippata aamma suliffitsinniissalluta. Qujanaq illillu. Aqaguagummi juulliartussanngorpoq, qularnanngitsumillu qilanaartorpassuaqassaqaaq. Uagut aamma qilanaaqaagut aqagu juullip tungaanut naggammik TV-kkut nutaarsiassiinissatsinnut. Qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluarnissassinillu kissaappassi.